Welcome back, Naga manu khan. Aji bi apni khan ekta topic, moi khan laga future karne apni khan share kuribo karne aha laga ase. First te Naga manu khan ke moi ekbar request kuribo mon howa toh, moi kowa laga, moi laga bhabna right ase, moi para kowa he thik ase kowa nohoi. Hoile bi moi laga opinion, moi bhabna kura share kuri dia ase. Joa kali laga ekta comments ahise moi ke. Tai para likha toh moi ke kiba khabi koina ena likhi na ase moi ke. Etu para moi remove kuri dise. Moi kobole mon nohoa toh apni khan moi kowa ke kiba kotha galti ase koile toh etu nohoi de, etu ase koina apni khan ke olop dimag ase koile toh enaka comments kuri dibi. Aru apni khan ke eku dimag nai koile toh eku nohoi toh comments nokurile bi. Hoile bi enaka maiki khan la kiba khabi koina likhibo. Moi bi manu ase toh. Aru apni nijor la ama baba para apni ke etu khelai kena dangor hoa manu khan, apni khan la ghor te khai ase koina manu khan etu khai kena thakibo ni bhabna nokuribi na. Moi laga baba para moi ke toh eneka khan khabi koina heka laga nohoi, eneka khan kobi koina heka laga nohoi. Moi la baba para moi ke toh ki hoile bi hosa kotha kobi koina moi na dangor hoa manu ase de. Etu karne moi ki bhabi ase, etu bi YouTube channel te alag platform te kowa bi nohoi. Etu karne moi apni khan ke Naga manu khan ke request kura toh, moi jana, olop jana moi kotha share kuri dia ase. Apni khan laga dimag olop etu ke add kurise koile toh ekta discussion, ekta topic olai jabo ni koina moi bhabna kura para moi na share kuri thaka ase. Etu karne request kuri ase apni khan ke bi. Bhabna kuri kena comments kura time te ena comments kuribo karne. Aji moi Naga public khan ke share kuribo mon howa toh, moi khan la forefather khan eman likha pura bi thaka nai. Hoile bi tai khan para moi khan kot jaga te bosti banabo lage, kot jaga te town banabo lage, pani kot jaga para lobo, sob tai khan para moi khan ke available kuri dise. Etu karne aji moi khan bhal para thaki ase. Hoile bi ketia moi la forefather or moi la grandfather para bi koi kena aha toh, apni khan pani tak bi kini kena khabole la time ahise. Ena koa hosa bi ajikali even latrine bathroom ke jabole laga pani tak bi moi khan kini na use kura laga etu time ahi ase. Naga manu khan ke moi kobole mon howa toh, aji moi khan manu toh ekdam Christian manu ase toh koi, hoile bi biya opor te biya, selfish, ekjon ekjon ke supur chula, greediness, aro future karne bhabna nakura manu nohoi na ekta janwar nishina moi khan hoi ja dikhi ase. Khali nijor karne bhabna kura time te future laga ekbar bhabna kuri saise koile toh ekta mon dukh hobole laga bhabna ase. Naga manu khan etu bhabna kuri nakuri aji moi apni khan etu share kuribo mon aha laga ase. Aji moi etu major te bi bishi problem ase. Moi khan public pakla hua, moi khan public future karne bhabna nakura, moi khan laga future destroy kura, moi khan laga bacha khan laga rasta bon kuri dia laga bishi ase. Etu major te aji olop ekta duita topic share kuribo mon aha laga ase. First apni khan ke moi short video dikhabole mon jai ase. Apni khan etu video ke dikhi ase. Etu khali etu jaga biya ase koina moi etu video loa nohoi. Hoile bi just for example, example karne moi etu loi ase. Ketia aji town cities ke bera time te traffic problem toh sob jaga te hoi kena ase. Ajikali huru muru town te hoile bi, dangor town te hoile bi, sob manu para gari loi kena ase. Hoile bi, afsus kotha tu ki ase koile tu, sob manu para gari loise. Hoile bi gari tu niju ghor te tu ekta bi pongjibo napare. Kile mane rasta nathaka para. Etu laga problem ki ase? Sob manu rasta te gari park kuri na thake. Aru etu para aha joa kura manu khan ke bishi dukh pai. Etu para accident bi bishi hoi. Etu sob jaga la problem ase. Aji toh olop control kuribole saman ase. Hoile bi next time te aru bi sob ghor, sob manu para gari kinibole ase. Sob eneka rasta te rakhise koile, keneka rasta toh moi khan cholabo? Aji moi Naga manu khan ke solution nisna aru bhabana apni khan ke share kuribo mon hoa toh, etu khan ke sabole laga kam toh kun ase koile municipal khan ase, town committee khan ase. Etia ULB la election la kotha bi koi ase. Town committee khan, town planning khan, etu opor te bhabna kuri saile kiman bhal ase. Moi kobole mon hoa toh ajikali town cities te mati bari de, mati bari bi alag jaga ke toh square feet hisab te town committee para rate fix kurina iman te bikabo de koile rate banai. Hoile bi ketia etia Nagaland laga huru huru town, huru huru bosti ke sai ja time te kun land owner ase, kun malik ase, tai khushi kina mangi mon jai mange. Etu laga bi ekta society effect ase. Rate na thaka para. Etu karne ketia eta community laga rasta banabo koile bi, community laga kiba kuri bole bi, etu laga dam, rasta laga dam para bishi compensation etu hoi jai. Kile mane rate laga, mati laga value eneka banai dise. Nijor khushi khushi para. Etu para compensation banabo na para para rasta bi colony colony te ghor ghor te pongjibo na pare. Etia ketia moi khan ahibole la din karne bhabna kuri sa time te, etu moi la mon tu ki ase koile tu, town committee khan etu ke bhal para bhabna kuri na, town planning, etia colony notun kot jaga te upgrade kuribo. Aro apni etu mati bari laga permit dia time te kina khan ke dibo lagibo. Etu khan town committee khan para bhabna kuri na kurile kiman bhal, moi na bhabna kuri. By chance etu notun khan, notun colony khulibole, mane notun colony, notun ward khulibo karne bishi chance dibo lage, moi la bhabna toh. Aro etu ward bona toh rasta pongjibo lage sob jaga te. Ward bona ke community laga latrine bathroom bonabole rasta laga left right te community karne jaga dibo lage. Like ground nisna bacha khan karne khelibo karne etu khan tak bi available kuri dibo lage. Aro kunba manu eneka rasta nai, kunba manu etu community society karne jaga nai koile toh etu khan ke toh mati bekhabole aro permit dibole laga tai khan ke toh etu allow nokuribo lage, moi la bhabna toh. Eneka hoise koile toh moi khan town grow kurile bi, moi khan laga future khan, moi la bacha khan karne bi, moi khan bi olop toh kam kuri dia hobo niki koina moi eneka bhabna kuri. Etu karne aji moi Naga manu khan ke ki hoile bi moi share kuri ase. Etia traffic problem ekta huru example karne koi ase. To etu karne apni khan la opinion bi ki ase, apni khan la bhabna bi ki ase, etu opor te share kuri dibo. Moi khan la forefather khan eku najana time te moi khan karne bishi kam kurina jaise. Hoile bi iman likha pura hoi kena, ajikali Christian dhorom bi loi kena, moi khan la future khan karne eku rasta nakhula dikha time te bishi mon dukh hoi. Etu karne moi khan sob moi la future karne aru moi khan la present jinda thaka time te bhal para thakibo karne eki logote voice against corruption aro mon mili kena thakibo de koina Naga manu khan aji bi etu share kuri dia ase. Thank you.